Danes je lep dan. Pański lep dan. Bravo. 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 Odlično. Positivno. Tudi v redu. Tu bi mi najdem bilo. To pa ne toliko. To pa smo osvalo. Daš bota pa smo osvadil. To je bilo pa čist mim. To je bilo pa čist mim. Lesni da pomuvatisno. Dobro, se bova pa takole naprej pogovarjala. Dobro si nove pa tako napreč pogovarjala.